Obat apa itu, Dek? Obat batuk sama pilih. Emang batuk, Batuknya? Dek? Iya, pilih. Ini ada obat. Obat apa itu, Teh? Nah itu tuh sekarang kita ke sendok. Obat Iya, batuk. obat batuk. Oh ini batuk. Iya, warnanya apa cenah si Dede? Wah warnanya hijau. Hijau, oh hijau. Obat apa itu? Kalau ini obat Obat apa itu, Teh? kita isi air. Oke, bisa. Iya, coba. Awas tumpah. Udah? Kocek. Ayo kocek dulu. Atau pakai apa koceknya? Pakai sampah. Pakai kertas bekas bungkus Ini obat. Kembung. Kembung apa? Obat kembung. Apa obat kembung? Kembung. Perutnya kembung. Kalau ini obat ini. Apa obat apa itu? Bismillahirrahmanirrahim. Habis. Bentuknya baik. Enggak ya, enggak pahit ya, manis ya. Ini obat. Obat apa itu? Enak nggak, Dek? Enak. Enak. Tapi kayak atau ini yang di kesini. Kayak apa? Asam. Kayak asem. Kayak nggak enak. Nggak enak, tapi enak. Kita yang ini kocok. Obat batuk cek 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 cek. Obat batuk cek cek. Sini yang Obat batuk ya. warnanya kuning. Kuning. Iya kuning. Awas tumpah. Oh, Itu manis pahit. manis. Manis. Kalau Udah, ini silakan manis. minum. Dah, Ini tuh selesai. Ini. Satu lagi. Ya, satu lagi. Ini apa? Teh pegang teh. Apanya? Pegang dulu cenah, Teh. Warna Warna oranye. oranye, warnanya obat apa itu, Dek? Warna oranye. Obat ketahu apa itu? Nah, 2 kali ya. Udah, kenapa 2 kali? 2 kali. Sedikit. Tapi ini nggak boleh. Udah. Udah ya. Ini Coba satu lagi. di mulut ya. Banyak. Di mulut. Oke? Di mulut. Jangan di Coba. Itu terakhir ya? Iya, cuma Iya. enak. Asam. Oke, udah ya. Bye-bye. Bye-bye. Selamat Tidur. tidur. Semoga Bu. sembuh.